الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. O da tarinkanda nan cu kuɲi na su xanta na su mama na su jiyare. Nan duwa su da na duwawu munda suwa. Lenki arjuma jimini hillandin cegu. Hijiriya nga 1440 a do sino 2. A ga gemo janvier xason 22, 2021. O ga taxu 20 ke suwo jabinden kamma xo ladan moxo. Na Alla ɲaga ti toxonun po siru, a di maxankutun po kallanko, a na huruku nema o da. Na kummen murondi wora ni yonkin nema, be ga nema a yi na jidi, be ga nema ntana a yi na boga i kamma. Na watunton caga jamandini sellandi wattu kuni konko bakka fatondi. Misilimi su do hamminga sikki, an do hamminga sikki, ya Rabbi. Alla ga na hamminun do hamminun jara, hi xoto benu go kamma, hi xoto benu ga rini katto, i bo duna biron ken do keyani, Alla ga ɲi daga ɲi ɲawando da. Ti Alla tunkaxunda hormanda barake. O billa garno questionun jabinden di. O do axin fatiyen mugu, a do o debugume, jedi lasana jagana ka ayide. Ka ayide debugume ɲancaxu kubito, ka ayide noxondi, yarhamuhullah. Alla ga na hinnayi, debugumu sire, axi sire, o ga daga ken cine ka ayide, munguro sine key, kawru tanjawa ken ceda, xo ngana mbugu jowoli, hafizahullahu wa ra'ahu, a do axi kutubenu ga ɲi kappoyi, Demba Mari ga ɲi kappoyi, na mbuga ken ka ayide bane, a do axi tanono Abdullahi Baccilnu, o di yaɲi dono. Masha Allah, la quwwata illa billah. A do bismillah, a do tongondi, a da digan ciru ko, a da duwawu siru dabari o da. O da sitti ke damma da mancuna go na duwo o axi ke do debugume ke da. A ya ga ni toxon xadi Zeydi Lasana Jagana, ka ayide debugume. Ken ɲancaxu kubito, duna biren bay kundu an be dumene. Alla na hinnayi, o da duwawun kay katta ka ayide damma damma, gello faba yigondo wali maminga, Mpaba Tijani Lala Jagana xojendi. A do ka ayida yigonda yaxare, ka ayido tonko ŋun naxati. A do Jagana kunda ga duna dingira suyi. O da ke, o da duwawun kay katta xay. Nanti o xirise ke, Alla na hinne na sakke no nada, na xaburo ɲurwa, a daga saxu fure su kamma, yello siru ga ni siru ni fane ga fe, a ga ni palasi kebe ya Rabbi yelli Alla ga na ho saga, a palasi ke batten noxondi. Naam, o ga hillandi be kono harbi, questionun jabinden kane, axi yaxare go wa kittara koyen dabarni ondu wida. Yo, i remme nga kittundi, ti France banŋe, i daraga. Lemme ke pourta, lan jikkunte, len marante, xa nga ti ku nga na giri. Inta la jodo xutotu. A ra wa ɲi da ngemu tan, i na xusa Alla ga. Yo, kiten ɲaŋ, kiten nan xa, in xa na juje kubito, maxa juje. I da prolonge katta mois prochain. O da axi ke damma da mancu ɲago, o na do wa ke axi da. Surtout axi ke, faben fatin, faben fati, saxe ɲa fayi. Ama hadu xoro siri. O da Alla ɲaga tunkaxu jalla wa ala, kite kebe garni, kite ke ayina raga, na fusu fasa. Arna ne wonni, na ke axi bagandi kaso kedi, na sagandi katta saxenga, a do misilimelle me suga kasondi, ya Rabbi, ya Rabbana, yelli Alla ga ni bagandi kasonga ni sagandi katta saxanunga. Alla na sarunu kusondo mu kuna ɲamaxa. I ranta hari texunu manga na dunge. Hari juju nga na xalibe ŋutu. A ranta sahandini mange ngalla ga na dunge. Na ɲaga tan toxonun cu ho, sidan toxonun cu ho je. An toxonun cu ho barakinde Alla. Kene danke jujuma be ga arni ke xasumu ke Alla. An na golle ke dangindi jawoye kamma. An na bago, an na bago i kittun noxondi. An na kisi. A do silami lemme suga kittudi hari be ga ma duwa wuriti. Haro gantatu. A su'alul awwal. Ke su hana be ga yeren kunne. A ti sare xasu ɲeri. Xasu ɲeri, i sare do sana xa xasu ɲeri. I di kene ɲi me kamma a ga giri terranga. I ni yaxun dabarini. A na i len xaye ke wi maxa. Ke ga na yaxun dabari, i kina ga na pare i njoxundindi. Ga na pare i mani, a na giri kamma. Kudo i maxa daga warjaxe, bawo len xaye ɲani maxa. Alhamdulillah. I ke wa ti nanti bireno a ga na i gilla nda tini i ngiri. Ken da ji yogo duguta, ji yogo na jofiya. I kina ille, vacances ɲeme, a ille kata terranga. Warjaxen cabatiya. I da kona da, i ti ke de, i mi yanqinde ŋar de. Est-ce que noxon ti ke? Ti noxo an ke, ay. O ga na yaxun dabari, i ti ke gilliya, i nta joxundini. An ga da noxon kita noxu be, an na no ɲa koy, kere mehe de. A xusa golle ɲangi ma koy ga duna karaba nen laga na girindi. Bon, i ke da fusun fasa. I da ne ŋa waxa nanti xo i da sanganta mankowa. I ki xa wa tu xa nanti warjaxe ŋeya. Xa i wa tu nanti ay ga na sabati su. Warjaxe ke a na xatana, a ti ni re mehetiya, a ra wa jeniye ŋalle, jeniye ŋalle, jeniye ŋalle lapiniya, a ra yuxollon taxune yimmen xadi xa. Sasa, i ke haga pare ke, i ni noxon laga, i na bonondi. I ti billa ga dabarne, i no tirinde aljawab. Hoda Alla ɲaganda axi yaxare. نسأل الله لك فرجا قريبا ويسرا. Hoda Alla ɲaganda newoye, jewoye kamma. Ke xibare be ga an kamma, arna bo ga an kamma, newoye kamma. Nan kisan kanu hinga wasaniya. O ga hillandi be konno an ga da hinin ko moxo be axi yaxare ga ne kundu a ga nani. O yugu maxa ɲa. Haro o yugu suga he, yugu benu ga kundu, ti Afrique yugu, xoron maxa ɲa xoron jabari, xoron pinne yaxarunŋa. Europe yaxaru, downtown yaxaru, xa maxa ɲa xa hinne yugunŋa, hara gani xa xa suga heti. Billahi alayka ndan tirindi ti Alla yi, ke moxo be kundu ke yaxare ha konno, nanti kinara ke dabariya, kolla wa ke ɲana Europe nka yaxare, walla downtown nka yaxare. E man nanga saxuda i kendi. Dan kada ku wanke maxa nanti mani madi wutanke nga na lo yaxare ɲaxaraxundi. A nan tuwaxunday. A xa ke yaxare ga mara ke yugo maxa yaxunŋa sasa. A na problème kita. A xa ga dunga maxa yaxunŋa lemmelli, an paga da lemmen xaraga an da xata, an paga parana tuhumati jeniyenŋa. Wa ala kulli hal, kelen dambe sariyantini le kine ɲa ho, yaxaren kina honi. Yaxarentini ki, sariyantini yaxaren kina honi. A ga na lemme ke xata, o na ri me ɲi hanxannenŋa Alla na kiti kitana sire. Wa thaniya. Nga hillandi be konnanda axi yaxare, noxo ke maxa xenundi de, maxa noxo ke bonondi. Fa inna haja laysa min ad-darura. Ke he darura yi, a ga daga na yaxaren na lage, ni noxon lo ga na xenundi, i ga nti wacca la qaddar Allah, lemme ke ga na ti n care su, awa, saxen kalla, o na ti noxon bonondi, maxa noxo ke bonondi law, fatawakkali ala Allah, tuge Alla kamma nan muɲi an nan cabari, Alla wa sabara nan munda, kappe sabara anonŋa, finu benu ga ne mana ke xibar ga nana, ane wondan na ngani honne nan cabari honne, an na tu nanti Alla ga n pare nan ɲagundi gambi kundu heti. Hari ke ga na tire meheta, ga na jeniye ngare lapanga, ta gampa junga de. Alla ga n pare nan payiba, nan tan jeni niya, gampa n pay lemme ɲa sarna berandi. Walla manna lemmen caran kina billa garin. Walla mina igo xataba kan kon ben noxon. Walla minan do igo raga, a ga ma kunju da bari ke xalantan xibare, daga n pajunga wa thaniya. Hillandi be gar wande mana muɲini ke xibare kamma hone at-tawakkulu ala Allah wa du'a. Nan tuge Alla kamma na Alla ɲagana hambe ndo gambe mugan kamma wa thalitha. Hi sikkandi be gande mana muɲini ke xibare di al-jazmu bi anna Allah yubayyinu al-haqqa mahma kana al-amr. Nan dankana gunandi Alla ana kuhinu bakkamediya. Girollo ɲeccu ana bakkamediya. Kenci kanna magaro sere sudi warabiya. Hina xatandi be gara wanne mana, honne baka ke xibare susinga, ke tora be hanka makko de, c'est vrai, golli toxinde, kampasu wattenga de, na simmandan ke digame, masaxay ke YouTube kaxadi, xo fonne fonne nga tini ampasu watte, billah ampasu watte. An ke mpaga sasa kuna mpaga da message ngari, mpaga da njabi, an ga jakka watten de, nalla wa kenna barni, wa khamisa, hi karagandi be ganne mana, ke xibare toxe, honne bakkay anna, xo ku haga du wanda, sitti ke dammana mogo to sundu wanda ngani. Alhamdulillah, keno honne bakka maxa toxe nga, wa sadisa. Hi tumuni be garo honne bakka maxa ke xibare toxe nga, kasratu dhikrillah, na Alla hingo ngenga bondi. Wa sabiya, hi kabundi, na kalle simme ndaxande. Angaro kame hi xote danga simme kalle ke nga tammu ngonu kempi xote ya, wa su'alu thani. Ke su wo hillandi be ga yere, a ti kinan daga na tambo ŋutu soronŋa ti toxo. O da ke xa mugu xadi koy. Ti wulle toroy. Ngana mugu soni ngonga. O da mugu ti wulle toroy. Yaxare ɲani, kebe gidi kinanaxa, a daga na xalisi ɲa babu soronŋa ti toxo. Ke gunda me yaxare ŋani yaxu mbagandi do ke, est-ce que anta xawa ba? A daga na xalisi ɲa du soro na ti yaqinti. Xani su mundi ke aljawab. O na ta nangani jabe nga axi yaxare. In kana al amru kama dakarti. An ga da hinin kobo ga na i ga ɲa kundu ay, i go n xa xabila nga benni koy. Ken kota ke yaxare be ga ti ke kinanta xalisi ŋa li mesoro ŋa, mi ke a ga na ɲamari. Ken mo kaba kuwa. Xo kaba ku ɲa hati ke xay. I ti ya i go ɲaana gongon katta xa sehe ɲaxen na de. A daga na bitugume ɲa sagata, nanti ke ta ni sumuna na ama mugiya, xa i go xa na daga tammo wutu ti yaqqen toxoyi. Nta to an ken nan kina ga noxo be, xa na Afrique yere, walla xa na downtown, walla ma xa na Europe noxo ɲa. E man xa na ke sabu. Ke ken baga de hinu, ke ken baga de alam ve ɲa totalement. Wa thaniya, na hilani de ko na akhiya gare, ma xa ɲa ko baga de do ke sabu. Tonŋun kada. Amma xa tambo su tan toxo. A ga ma duŋe bo anti soro kunan xilli be ga nan xiran nati xa ma xa tambo kinai. A ɲeme. Aywa, xa geli toujours ke ga na ran ke ɲin kolla, nan tan nan ɲaxun bagandini ya, an pay kiɲe nan coro ɲayi, i ga na ti wo yaxun bagandini ke kamma so, an na i gonna bo insa ga na iya. Xan kina ke xibare, a di n kafa ko wa de. Ko a ga dingira be hina, ma no ro puwa, ma no ren kunne aba. Sere na daga tambo tuti yaqqen to, wa ɲigi xora sahante, wa su'alu thalith. Ke si wo sikkandi ɲa hayere, laysa lahu su'alun. A ti ke xalle ke duran ke si wo hoyde, i demandi mundiniya. I na Brésil yayi, i ga munda, masha Allah, wala quwwata illa, i n daga America downtown. Bo lada be ga no ŋa na giri Brésil, nan danga daga na America noxondi, man na sere ya kita, a nan garanti airport ŋa nanti, nan ŋaran na loy ke da garanti, ke be na ka turono. I ke ga i karan ke sunta Amerique noxondi. Moro wa sere ke tira downtown noxondi, a ni de mati Allah do silamaxu sage soninkaxu ke, a ni garanti i na ro downtown noxondi, i ga giri do Brésil bange a ni jawab. O na ti axin nanga ni jabe, n ke da simmoro a duwanŋen bane a da yere, nanti yelli Allah ga nane woni, an ga munan nan daga Amerique downtown, yelli Allah ga nane won danda. Xa kebe kundan paga da tirindi ke ko tanya ni de. Surtout ga ke kiye be kundu saga. A na sere kita an ke maxa Amerique ken nanti da ngaran dan na li yan xibanŋe. An tantu, an tatu. An ŋa tu ke moxo la samanta ɲani xonna de. Iyo, xa keta Allah ga na te ho hono woni, a na woni de. Yelli Allah ga nane woni, Allah ga to an paju ɲani. Ndaga wari jaga mundiya, Allah ga nane woni danna. Wa su'alu rabi'u, ke su na xatandi be ga yere, siratuhu qad adatuhu kathira. A ti kalle gare ɲandi bittani toro. Ma kalima yimma katta kalle garun xayi. Hari mesar remu, a di halle koyiya. I ke ga na diga mbe koyre menda, ma men ga na diga ibe kada, ko a bire mun sigindi kane, i yakke ke ken begeta, ken ken nare meɲe, i mere mukudi, i kalle gare ɲa sabu ani sigindi kane. I yakke ke be gani, wa ghiyaratu, awo sallini, awo sumunu, karanda to mun gonni ma da. I ma ga kamma ɲire mola gani sigindi kane. I ke ke maxa ken ken ke baga koru tongun konno i ma da. Awo ɲi na sallu ku amarage. Kalima wo moxo ba katta kalle xarun ŋa ba, ke kalle xarun ni toro wa de. Al jawab, o na ti an da ŋa ni jaabe ŋa, man diga mi ke fahamu sidi. A di renme ɲa bono nda maxa walla an ke ɲimme renmu. Ke ɲa ga persa sini ɲa xali mene. Kalle xare na yire ɲa xare monondi kine maxa. Ken ta gilli ɲaana. Xa an ken diga moxo ke da an paga ɲa xo haga kiɲan lenmu ku yimmenu xaye. A rawa ɲaana, ba an ga na yaxaren kita, an da renmun kitana. Ma fahamu, ajib. Wa thaniyan, na hillani be kono, naam, sahih, ke sahande ɲaani. Kalle xarun ŋa da na ɲi, i gi kallu yugun torno. Wo maxa Afrique yere, wo maxa Europa, downtown, partout. Kallu yaxaru benu gi kallu torono, i xabilan gabe, i nonun gabe. Soro hananu benu, tagumanca hana be gi ya, kalle xare be ga seren torono. Man tahqiru hasanatika, kalle xare be ga nta kawanan pisurunŋa. An ga do hoho ɲaŋa da do hanka, a do hanka ke sumbana yaxon ga. An ta kawanan pisire yi sakkan na ɲaxali tali yi sakkan na du wada. Keni kalle xare mureɲa. Wa thaniyan, kalli yaxari mburen tagumanca hillandi, sere be ɲagande ŋa ngaba. An ta kalla ko horoma hayin, honne honne. Ken ka yegonu, an ga ma mulle, ay mero an tele hono, mana hare ŋaranga. Koni kalla hum poroman nan xora. Har kumme ŋa na tewma xoma xo, kada mullin golle ɲaxare ke ada ken na kada. Wa thalithan, kalli yaxari mburen tagumanca sikkandi, toujours a na mundana maxa nanti, a ni renme ŋara li. Yo malla kartumo labanari de, xibare wa hawa maxa. Mbayin dore mbangi, an na yampa kartu maxa. Ke an ga na bara, a na ti ti renmen na li an bara. Yaxaren xa haban kan daga gabe maɲa warabiya. Kalli yaxarin bure, a tagumance sikkandi, a tagumance naxatandi, be gile ɲaxaren ɲonkini, nan dani yaxun bagandi. Yaxaren ni gile ɲaxaren noxon londi, nan dani yaxun bagandi. Hara ga mati a bagandi de, xa diga moxonun da, walla an da ga na gaja gari hala be koyinanŋa. I gonu kunna konne mi a pakke ɲaxun bagandi. Wa khamisa, kalli yaxarin buren tagumance sikkandi, masha Allah, wala quwwata illa billah. Sere ga tini, i le ɲaxarin na ŋani, yo daga laqqen ŋuɲa de, a ni sagon dabaranŋa. Daga laqqen ŋuɲa de, a gana kebe ɲaŋa, an na la kono da. Hop, an toro ŋani. An do Allah na ga kalli yaxarin jinani ga mini key. Wa sadisa, kalli yaxarin buren tagumance sikkandi, sere be ga tini tusuru, ma toxoranke mandan ke yaxu moxondi, ke yaxu. Hari ŋana ke yaxu la garu ŋari birebe. Allahu akbar. Amma ni me yaxu ke la garu ŋari hinawo. An ni me yaxu ke la garu. An xa ga ba wari. An gana an do, an gana kero alle ɲaxaren dorondi. An gellahi an jabati ke ɲaxu malla hambuguwa. An dan ke yaxu diga misen ɲimme a gaben. An baba ndolo, an baba ndolo ke geli gella biren ke da ko. Ndinte ke yaxu di moxo moxo. A ga mati i xo nalle me ɲande. I gida o hay jarabin noxondi. Ke yaxu ke, min gana ke la garu ŋari birebe. An toro ŋadi. Alle ɲaxare ɲaxare ke muganŋa, an pagati ya kundu, daga ɲaxun bagandi. Wa sabi'a, kalli yaxarin buren tagumante ɲerundi, sere be gile ɲaxare ɲa hasana. An da ga wareme tan, a kapile ɲaxare ɲa. Koni an kalli go ke xane go are men. Wa samina, kalli yaxarin buren tagumante sikkandi, sere be ga ra gene nan wartindi. Kalli yaxare a na xusa Allah ga na warti. Ken nga boro puwa. Boro puwa ne a ga banga be, yaxaren di ma ga nga ba sirono kalli yigonŋa. Xa firki yeren xonne, yigu ɲanga ba sirono kalli yaxarunŋa. Oro puru ku ŋa na yi de, sakanta ke ka hakin xibare. Xana hay, kusuno kure muɲa. Nke da ke sara, nke wa ke xonne wa, hari ke yaxe ke hakkati kebe. I da kono dangani, i ti kajin da, a na i gari xa wuki. Sere suma kono da. I da kono dangani, i ti kajin da maxa. O da dema, ma toxo webe ɲana ke battenŋa, a ka hakin xibare, a na daga préfecture, yaxare ke mere wa ŋarteni tay, ille kere betre nin taɲay, an ga na kay tigita, Allah di kere me kunnu kunu a ga wa nan du kari. Abu tumbinda toxenda diminna, yaxare ni ma ga na kuro i gon torondi, kono kono maxa me sikin tan kari, wartinde maɲa, Allah. Wa tasi'an, kalli yaxarin buren tagumante kabundi, sere be ga munde i le ɲa, ke ga no roppuwa. A ga ma ko i le ɲaxare ke hamma ga yaxunŋa, an gol ɲa kattiya. Ke woro putube. Alli ɲaxare nga yaxunŋa, ke kan xawa ɲaxunŋa. A xa dama ŋurumi. A na daga ndema kurusunŋa defuwa. A na portable xumanda defuwa. A na xa barake mun xame no. A bilte ke hayriniya. Ke ta ali nke a yaqqe hay. O su toxo ŋa baji ŋa kompe ŋa. Nke na goleɲa, a ken na goleɲa, a la kafu da appelu kutu. A ken ni xallu mberanŋa. An ga na harri wakansi ŋa, a ma na kahay, nanti foko an na luwaye ɲa tuga. An ŋa tu, gollu hetu kuwa. Wa thalithan, awa, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Nga hi sikkandi be ko nan axi, nga hi sikkandi be ko nan da sere be kalle gare nga nan toro a ga da mbitta. Sahare be ga saharu hilli bana ɲa gam pay ke ɲa ga nan ga tu nanti. Bo an ga da ke su wari yogo nun tire me ke a mundanda. Walla i wa mundanda, xina mundi nan pure ɲa mini. Yaxaru ku xayida be gi yinkollanŋa, simme be gi yinkollanŋa, sara sire gine wa jongini. Yaxare o yaxare. I ɲa toxo de, kartubunu njoroku. Yaxare o yaxare. A ga ma koyire ɲaxare nan jangati kine. Nan tare ɲaxare, a kina wa maxa. Are ɲaxare nga ti hohoy kina ra wa ken dabarini. Ken kenne yaxare ndiya. Xare ɲigo ɲaxen nan canga tayi, gella mire me ke langa. Matu maxa jinnen ke diga yo ko amu siri. C'est-à-dire yaxare, a ga ma kori ire ɲaxare, a ni kina kita, a na yimelli heqqe ŋuro. Xa kelle ɲigo nalli, are ɲigo ɲaxen nalli sanga tayi. Ante ke munda pew. A xalle ɲigo ke xa yaxe ke. A ɲaxe ke xa, alle ɲigo, alle ɲaxare ke xa kina. Yaxare wanda xa sara. Sere be kina kalle yaxare nga na mbitta. An ga nan tang, an ga yaxare ke munda. An bay muɲini. An ga na daga wara, an na maxa daga banan digam. An bay muɲini a katta Allah billa ga hinu jaxa saxura. An ga tu xa nan danda munda a ma da hunanga. Hara ga na nga munda a ma ga da hunanga. An ga tu nan dama ndire ɲaxare mundanda. Kisiyen do tangayen do dahanne an na ɲampa maxa. Gella Alla ga nta an bana maxa xanuyen cabu dangani. An na kompo xoron parandi buttumbuyin do toxen kane katta Alla billa ga hinu jaxa saxuray. Wa su'alul khamis. Ke so karagandi ɲani yere. A ti yaxaru yogonu, i kinono gane gilli terranga. Ke du haramparonde keta. I ya xa ɲinte ke na ho kahay na talla ngilondi. Yogonu gana ken dabari de, bawo i tini jimma xa katayya. An ga sangane lagene, man na ɲa ho ɲankiya, yogo na ko sa, ya ga wankiye ke bayi, sa, i na salli jim bayi, i na tammami kudo jinna maxaro, ya ga ɲinti kurumba key, i ga farne kinanun kane. Al jawab, o na ti jabe ken taragana. Nda har do na salli jigi toxo de, na ho ka wa ɲa ga ɲinte ke me ntaragana aron taghyiru li khalqi, ana ko Alla tage mo ntaragana illa. Maxa ho ka ɲa ga ɲinte. Maxa ho ka hanje gene, kalim makka ɲa ga nga, ken nga sewo. Tuli, ken nga se. Jaben katu, ken nga se. Kitrangodo kurumbon xobo, ken nga se. Kanŋe ga maxa randuwa, a ma kabe. Doroma ga maxa randuwa, a ma kabe. Kitrangodo landuwa, a ma kabe. Digiɲa soxoye ndabari, a ma kabe. A kondi manga tambi. Xa na ɲaxa ɲinte gudu. Ma ho ka hay. An cege ɲangaran talla ngillo. Ho ka hay ɲinte. Xesani ndabari a su haramunte ɲa. Se he ke mbari ke nge a ga salli jin to xono kuro jimma ga kini yaxo nga. Diga minna do ga jabi katte ke, jaba katte ke. Est-ce que yaxare nga na jaban katu, a daga masa hindi, susetin kamma ba, gamin go nati kawasi, a ho sire xara jaben katu wuro. Saxo njalli, an nan jaben katu, kembire kete, ka ille ngane karne, faji ngane kiɲene, an na wasa, an nan tanu manka. Walla jabe ke katu, an na kawasi la kamma. An na fahamba. Katta fajiri, gella gama hari hoyindi keni geta, an na kawasi mogantanga, an na, yani, an na masahi walla man na wanki. Wa thaniyan, nga hillandi be kon nanna, hobe gara wa yaxare ndemana, ni kitten bogu du haramparonde be haramunte nga ɲi na latay, kebe gara wa demana na tunante hay Alla soxine. Maxa ɲa de. An kina gedi terra. Yaxare nga be kina kara terra nga iman. Honu kino rido watun. Honu kinano hay wa, kaso ɲay. Honu kinano fati me an ken kina sireri. Masha Allah, la quwwata illa billah. Alla mariti. Alla nande maga dan jireɲi. Maxa Alla tugati a kutandenga. An na simme ke wa thaniyan, hi hillandi be gara yaxaren ndemana, du haramparonde ke an na moxondu, an na tu nan tanganandu haramparondi moxo moxo, an ga dandu makiyasi moxo moxo, an ta kiɲene yerdo godoron xanne ke an ga yaxare walla, an ɲimme ga ne xanduwa, mato kude an ɲimme ne xanduwa. Wa thalithan, hi sikkandi be ga yaxaren ndemana, amma xa du yambati ho haramun dey, an kina giri Europe wa, an kinga dandu haramparondi moxo moxo, an kina yaxen caxu, yaxaru kamma Europe noxondi, amulu morom. Wa rabi'an, hi naxa kandi be ga ndemana, an na maxandu yambati ho haramun dey, an na tunan tangana ken dabari an pagada Alla kuta a kundu. Xa kan angana Alla kuta maxari hinu ku haraxu an maxa. Alla rawa dangani yaxare ngana me sinturu, na xesadi loduwa, a ga darbari kudo i kina ani xanu, a gana Alla butundi bane tam, kine ke sondome kena Alla maxa, kine kena kusar baray walla mina gaja. A rawa kenda. Wa khamisa, yaxare ho be gara wa yaxaren tangana, an na maxa du harampa nda bay kunyiran ndeppu do xesalen xibaru, an nan kanu yaxen. Yaxan punce. Ama ɲa de. Yaxan punce, yaxare suma kanu yaxan punce, nga ndaro yugu ku nga de, yugu ku na do turungaxu ke ay. Yaxan punce ke haramme yaxare yaxan punce ke nan ciginan bayi, xama kari wari. Jama ke tu, jama ke toxa hayini ya. Am ke ay me ani ba, mare mu ɲani ba, sere makanu key, an tan kanu hindu. Wa sadisan, fi tumundi be gara wa sere ndemana, yaxaren na maxa pare ku hi haramun dandammu, kallen cimme. Yaxare be gana nga simmine kallan ke nga xesal dabarin. Sere be simme gane kalle kamma nga ho kapaɲinde. Sere be simme gane kalle kamma ho ho gani yamban paramun dan dabarin. Wa su'alu sadisu. Ke so tumuni ɲa hayere. Maridati maradan shadida. Ati yaxare ɲa, ati wati wati xote. I kina wa terran. Fattasala bihi qawmuhu. A soro da téléphone, nan da ɲaxen masali, a tampinten xani xanene. Ama hari danku. Ami tele ho sakana horiti. I giri debe ke, i daga jare kaptalinga, i kiɲe ke illa buttu, nanti boni man ne da kaptalinga, i ma sariya. A ga soron tane, i ma saha. Ami téléphone. I gara wa taxunu ke burusu ngay, i do watte. I gari kaptali nga ille butiye ke ɲa di boy man i gari kaptali nga i ma sariya. Junubu ɲani ya ken di ba, al jawabu na tanda jaabi ŋa yille arna sahane ŋa nda hina. Arna sahane ŋa nda jawaye kamma do muslime sun janjule watani ya ŋa hillandi be konno. Yo, a ti birenu, a wusena riniya i ndaga du kari, i bire mun ndaga du kariya. Hakke toxe be gili. Ŋa hillandi be konno nda jaabi ŋa maxa du ŋa har simmene ke ŋa. Du kalle. Anda pereji laxara na pedi duna. Wa thalitha ŋa sikkandi be ko junumun danga yere. An ga na komo bo jelli kundu, a ga na pakkille me an danga. Ando wa tella wa tawul. I ga tolo nan damma sa hanna ya kacce. Aman tolo sakana horiti. Allah nan ne manda, capital pa singi nan na ga jare. Nan di bon man damma sariya tolo ho kan dandana ga. Ano. Junumun danga. Keme go, i go ke nan ku golu be ku nan pay ko na ga na sa hanan di kundu wani. Ana mun ne mala ko ɲa koyni. A ko ɲan kirsunŋa, an joronŋa, a ga na me famu xibarundi. Wa suwalu sabiu, ke yani kesu ɲerundi. Ma tawajuduhum. I haba fati. Wa taraka biqaran. A ga na nu ɲa toxo, i da xeye ke taxandi. Si yogo wano si. A gemu le ɲaxaru ɲaxalle. I da qima 80 ujune ugiya. Masha Allah, xeye ke i haba nan fati, a do xeye ken taxandi sino sikki. I ga na i si ke qima nawo, i haba ga fati kota be, qima ke be ga si ke waleri, i na waleri ni ken kota, mina lenki qima ɲa kinni, si ke i na kinni, i kida ɲaxarunŋa al jawab. O na ta nangani jaabi ŋa rahimallahu walidakum. Arna hinne ga sarna hure gey, ad muslimi huren ju lew wa thaniya, ŋa hillandi be kono vraiment, Allah ra hota ga ti kalle. An ga na simme bironu mene, Allah da xan. A ga nge ɲa ga ke sere be su lew, digami suntadi, salalin day, walalin day. An bakka. An ga lemun to xampal. An na ho to xampal, taxal lemme, yaqe lemme. An na daga. Allahu akbar. Allah bare ko tiyan duma nanga. Helli kalle nga no sereɲi. Wa thalitha nga sikkandi be konno, a xibare ke ma fahamu siri. Ya lahum ma wa gada xe ke taxandiya ba, nan duguta. A ga lahi xana si ke qimanca ga katta le ɲaxaru kuyi. Gelli kundu ɲa ga na yi, xa ga da xe ke taxandi, xa ga da si ke qiman laga haqqe be, xana ke ɲa kinni. Awa le ɲaxaru kuwa. Gella a ga na yi si ke wa hinna sikki. A ga ma si ke qima hina, xa ma a ga ga si ke wa hinna sikki. Ken ke don ko nde, xunne ken ni. Xa je ma si ke ga ga na prix be ga yi lenki. Xana ga ga ke ɲi, xana kini na taxandi. Gelli nga nan ke so ke famu de, nga ma famu xana la sagena. Wa su'alu thaminu, ke yani keso segunda, tina Faransi ka din ti maxa, wa aqada ala imra'atin fil biladi wa tamma al aqdu. Ina Faransi ma kati gita, ina yaxare mundu ti kara bangena, tamma laga, tamma laga, yaxu ɲeme law. I da wa me gelli gelli sine, kuran da gisa gata Faransi, Allah maro kite. A gida ɲaxari saxi ŋa Faransi, contacte ŋi da na ga wa ɲaŋani gillagi kuɲini. Setane ra ke ɲambi ya xon kane de. Ilahi wacca kete gada kebe tammallaga karabanŋe. I na ke ŋara, i na xoxone ke wutu. Gelli hogayi, aljawabu, o na tanda jaabi, yelli Allah ga nan ka hitin pinne wonti. A do sere su ga kati mundiyen. An da n jara non na me fahamu, a da n kallunu, gelli ga na du ŋa maxa. Gelli ga na du ŋa maxa, sakka ke he lojuru wa. I ga na du ŋa maxa, sakka an da n ke ay xo lojuru ma honne. I nda du ŋa maxa, marhabe. I ga ma du ŋa maxa, ko nga ke ɲa simmana nan ti n da du ŋa maxa, na ke ɲa simmana. I ga ma du ŋa maxa, contacten kutu bakkanno yaxare ke gida ɲaxare na. An da ke yaxare ya karame ni, ŋa du ŋa da, ŋa kana har na maxa karama. Bo an pagati an do liye, si nan do liye mbayi me, amma kille kita. Surtout an do ke xoxonen pagara contacte, an kilu mba an na ke ɲa wutu. An ta xa kille kitaw. Malla ga na ti yaxare ke warni de. Wa su'alu tasi'u, ke su kabundi ɲa hayere. A ti ken nta groupe di, ye, i nta maysi ke, o groupe ke i nta di de. Xa Alla na sere ya xa yi dangani, ŋa na darsu su baganda ga xeyini kattiya. A do fatawonu. Pirindinu sikki yani maxa i ga mundani jonko e katti ŋa ho hana. Sere benu ga ti, ŋa ti benu ga ti Alla modi ndo soro modi. Nanti modi nta Alla maxa. Ken xa mana fitna ntanko. Nanti modi nta Alla maxa. Annabi ɲimmu ŋa Alla maxa. Malaikanu ŋa Alla maxa. Xa kun coninko, gel xa ga da modi nullo me naxa, a do tunkalle maxa do pirti parta, xa maxa Alla kahu ke xibare, modi nta Alla maxa, annabi ɲimmu ɲana Alla maxa, malaikanu ŋa Alla maxa. Modi nta Alla maxa. Hillandi, soro benu ga tini na ŋa ni ko, wurondi, i da hina ke harkan pakke ya salli, i na mundana bido sikki su a sumu, sun xaso su, alxamisa su do tananŋe su, ke i ke maxa kuntiri nunu xa maxa wa, kumpa i ko du koyintaxu wa. Seren nan xawa na ken toxo an do Alla naxa. An da famba? Wa thalithu, tirindi sikkandi be gi maxa i ga mundana jonkoyi ŋa, benu ga ni ŋa ni tirindini soninkan xanu yogonu wa, nan maxa kun xa jaabi. Xo sere ŋa na kara i ga tini, arna barancaxe nondi, nan maxa kun xa jaabi, kumpe ti tirindin do wa fayda giya. Hina xa tanni be gi maxa i ga konno, benu ga tini a waxo, i wa kanna xo, i nan xawa nan diga mu soro kudaŋani, modi ngandi xo, haydi nge yimme. Modi ngandi ren xonne ko tabe, soro nan maxa daga batu, i maxa daga sigi nalla sigiranŋa, xo ga da wari, modi yogonu soro nga jirgani sigindi, a ti na famu nanti nke heti ke modin xabila. A digamu ko ay ko. Ala jawabu na tan ŋa ni jaabe ŋa, haqiqatan an ke sikko wa xa naxa to. Naam. Nga hiyani be ko nanda, an diga moxo ke da koy nanti xise ɲaana ŋa. Arawa, an ga ma mulle Alla, Alla win carana. An ta nan le muncu win kuɲini, xawan kuɲini, ŋin xoxonan kuɲini, ŋa mammanun kuɲini. Wa thalithan. Nga yi sikkandi be ko nanda. An ga na tirindini hana kebe ko sasa. Nanti i ga tini Alla modi, soro modi. Nanti modi nta Alla yi. Annabi ɲimmu ŋa Alla maxa, malaikanu ŋa maxa, xa modi nta Alla maxa. Nan xawa na ke ɲa jaabiya. Awa, toxon xadi de. Na tan dangani, o ku da kende tayenko, i ga do tirindi ke su be, o da ke manan kono ŋa de. O ga na ti Alla modi. Modi ŋudani mani. Xaranŋundana, kawandindana, a na salli taxay. A wure hinanti ko modi ke sallinti Alla. Walillahi al-masalul a'la. Pourtant kota nde bien expliqué. Alla modi ndo soro modi. Nke ma soninkan xanne noxondi. Mamana bule wari ke. O ga na ti soro modi. Ke ken tu inde. Alla mo, a wure Alla nda ya modi ŋa. An ke mbe ga ti wacca nanti modi nta Alla maxa. Annabi ɲimmu ŋa Alla maxa. Ken do ke sumbano. Annabi ɲimmu ŋa Alla maxa. A wure ni annabi ɲimmu ku. I ga i katta Alla, i ba i ga daga na Alla xiri. Nan dallo dinandi. An ga tu kundun gembe di. A wure ni annabi ɲimmu ŋa Alla maxa, a wure ni maniya, Alla ndi ɲa annabi ɲimmu ŋa. O ga na ti Alla annabi ɲimme, a wure ni Alla nda ɲa annabi ɲimme ŋa. Ama fam, o ga na ti Alla modi, Alla nda ɲa modi. Sere su ga ɲa modi, Alla nda ɲa modi. Sere be ga ɲa tunka lemme, debugume, Alla nda ɲa debugume. Sere be ga ɲa banna, Alla nda ɲa banna. Xadi nda time go kita, an tirindinde ke yi, fitinan time, nda kita n ke siyo ke n paba. Attention. Kote ga man koti, maxa koti. Surtout xise ɲaana ŋa. An di ga moxo ke da, ga xangana win carana. An pamu dana holla xebe konko. De danga ide n paba. Ŋutu moxon koten buru. Na ta kende a xo, parce que na hadamaren me ɲa haqqen tangana. Na sere ɲa haqqen tangana. Nda sere toɲana. Nda balla tonŋo. Nda ko anta masa handin xollon xoro. Nga tan ko nga ta kenden xote mbay ku ɲa ko nanda. Na sere amari nga giri hina mbaga dan ke mi haqqen tangana. Nda na ko giri seya. Alla win carana. Mbaga dan pakke ɲa tanga kudu. Anga diga mu kattinga faso kebe. Fonnan kay ganni. A ɲi mbutu ni mpaba. Xa Alla win carana lemme. Nga ta kenden xote. Kote ga man koti. Maxa koti an na mulli ngara. Warabiyan, nga hina ga tandi be konno, an di ga be ken gondi, an ga ti nanti dangani. Nanti dangani kundu do kundu. Kirsa gonni haqqe to gon paba, an ken tinke jabu, an ken tinke tongoni njabindi moxo. Nke mi, nke ne, ntuwaxu ne be gi maxa yere, nfahami ne be gi maxa, ni njabu ŋutu ku ɲadi. Maxa tangin tongono jabinde moxon xa yi xadi. Ayi. Wa khamisan, nga hi kagani be kono na an ga ti kubenu gi sallu ku xibarun konno, a do sumu ku xibarun konno, ken na xo du koyintaxu wa, mbabu mari yenon xay, du koyintaxu heti. I ni dina ɲa yaxe murunu. Du koyintaxu ngani ken na gane o ganni toxon konno wa. O kunta toxo konno, o nta jammu konno, o nta dingira konno. Hari an ga nan du koyi soronŋa, a ɲi soro ku yaxe ŋa na de. Xo exemple, nke yimme ga ni n calli moxon ko sasa. Wurondi, na ke arkan pakke a salli. Qur'ana, na bagay ni ke haqqatiya. Naam, nke yimme ga na ti ni n calli moxon ko yere. Na ke arkan pakke a salli wurondi, Qur'ana na bagandini ke haqqe yayi. An na ka do ko yende, parce que a su watu nan di ali daga na hay digamu. Mbay ɲimme a gollun konno. Xa n gille ke siwo kende ko toxo ko. Hari n ga na ta kamantina o june arakanne ya sallini. Du ko inda kunte yere. O ma kaman toxon ko. O ma jammu ko. O ma dingira ko. An ga tu madu ŋenon xayi. Wa sadisa, hi tumundi be an ga ti Soninkan xannu be ga hi tirindi, nan maxa kun jaabi. N baba ni jaabini. Soninko ɲa no kuyi. N ke hedi ga mudu Soninkan xanne ɲa yi. Ni ga mudu katta Soninko ɲa yi. Ni Soninke ɲa yi, Soninko, amma ri n ke fatawa ke, Arabe xanne xa ga nta gaba. N ke na gujumbana Soninkan xanne ke ya di. Benu wa hotu siri, benu nta hotu siri, xo kudo sapatanu, o suna faydan kitay. A do Arabin xanne ma fore siri. Ke ta n ga ra kara be da gujumba ken kara. I ga na Soninkan xanne tirindi, Soninkan xanne be do dina nga dome. Xo masalani sere be ga na ta ko sasa hure nga na kara o maxati na banan cakken noxondi. Ken ŋure, ken digame wureniya, a kama masaxay nan to ga na kara o gilliya. I ga na ke kesi o mberi nga n paba. Anti nan dangi keya. Nta dangi ni ke, ke kama n pamunda, na hadama kunya nya kafirunu nga, ani kafirunu fe, ando Allah na ga Soninkan xanne, no ga duwa nga meda, hure, arna ga farara, na badan cakken ne wonni, ke digama na dan ke digame, a wureni hure ken ta gilliya, abada ho laxaran tarini. Ma ke sere bani antar ni, ma ke sere bani anta sini gadi, na jati nya annabiya. N baba ku ga na ringa ma ku jaabi, binna kandi ga jaabi. An ga tu sappe n jonko n pamu ndana mboga ide n paba. Haba hurni haqqita, hurni haqqito. Benu ga cina wo ko anda maxati Allah dali. Ken xani bone yayi. Bo muno ye wa ni Soninko maxa i ga tini awre daliya. An ga na ti Allah dali, an baga ti ko Allah nta diga munuwa. O ra kurnu ke. O ga ke walla ndangi an naga. Ku di menu ga na ri n paba. Wala ku, nde to hu be ga na nge ngati ko na maxa ku jaabi. Ngor ke ɲa fahamunu mene. Ku jaabi ni ya sage jaabi ni ya. Awa, lagare be an ga ta waxo nanti, ku benu ga ta waxo. Modi nga ta ko nan xaw nan diga musoro guda. Modi nga ko nga ta ko tabe. I maxa daga bogu. Tawhidin killen kam an ga tanda ko ɲina an ga ta waxo. I na tu nanti nke heti ku modi ndambuwa. Baba, i kumma bone ko ke tange ɲa hagara ko o kuta hagara ho ho. Tirindindi sugari nanti modi nga ta ko tabe. Xoron dangino. A ga nta ko tabe. Ay, xorna ken ŋara, o ga nta ko tabe. Ken ko tawa ko ta gumen maxa. Kadi an bagara jaabe kebe ko. A ko tanda ke jaabe ya ko. Amma jaabe kurumba su ko an baga sage jaabe ke ay. Anda ho ko kebe mu ke o ga nta munda. Nanti modi nga ta ko tabe. Diga mi su ga nta ko da duna do ngoni ken bay kiya. Xorondu wa me da wuyundo sahanga, ma gemmen po gabe. Sere be ga na ra ko tabe ke da Allah ga ko be ɲana ana ken da bari. Wa su'alul ashir. Ke si wo tammundi ɲa hayere, walla tammundo bana ninge, ndaxa tuwo, jate gelle ga mabir semeri maxa. Ke si wo tammundi ɲa, naam. Bismillahi xaranŋe. Laxdari kere ke ɲa xara de, Laxdari, i ga xaranŋa. A ti bismillahi xaranŋe makaruhu ɲani farlan jallendi. An ga na i sajini bismillahi xara, gali nganda bismillahi xara. A ga mani nganda maxa xara. Soxi be ga ni soxi buccinne anta, soxi xore heti. Yo, annabi ɲimme ke alayhi salatu wassalam, Anas bun Maliki hadisen di salli annabi halle, Bakari halle, Umaru halle, Usmani halle, i mi wari ga na xaranŋe njoppare ga tini bismillahir rahmanir rahim, honu ga ti ganna konnoa. Anas bun Maliki anti imamu wu, awre henandi annabi maɲa konno. Xa tuwana suma ke duna taga ga tini be ga na salla nga da Fatiha xara, bismillahi an ga ma ko an callen mono, ken ma koni hina. Donc, ke heti hi gilley. A ga linganda bismillahir rahmanir rahim ko, an na mullin ko, a ga ma linganda ngani ga maxa ko, daga daret, an na xaranŋe njopati Fatiha xaranŋe nga pakille mente. Wa su'alul hadi asara, ke su wo tammundi mpaya do banan. Ke su wo tammundo banan ni sere nga na, igo nga na sangati seraxu nga, ma ga manini. Wona ke kontene ko jeniye ba. A do janaba wanke ngay ma janaba wanke ndey al jawab. Wona ti jaabe nga sabaqa al jawabu ala mithli hada. O de me ke me jaabi na dalla honne. Yo, o de me ke me jaabi. Ma ko nanti seren nan cangati seraxu nga xirsunni haqqe to antara gana. Anta ko jeniye de, bo a ke nga katunde ndadayi. O nta kaman karni, a golli maɲante, golli janqinte, dagu logonta ngolle. Golle, awa ho torno igo ɲigaxu nga. Attention, fahdar, fantabih jayyidan. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nan dangani, hadamaren me ngara wa xanuye mbakki du wati killu benu yi gabu ɲani. Lawati nan dangani su haramunte na ganta bane walla fillo. I ta ni n kaki, o le mi konno nan xaso de. Ho hana, Luti ga n kaxu, i gum pilli nan caxu do me yi. Ke ya na su golli jasanten da, golli dankinten da, golli maɲante. Wa huwa aqbahuha, haramunte ɲa. Wa thaniyan, hillandi be, sere n ga da wa xanuyen bakki du wattayi, a na kabanten ŋa ni jeni. I go do yaxare. Yaxare ke na du xayanda, an da tuga ba, an ma tuga ba, a yimme ken nuɲan nan kiɲiya. An ga xanuyen bakkandu de. Yaxare ke xa be ga na xa wa xanuyen bakka du wa. Xa ga da Alla xo sen tambo. Digamin ta di wa thalitha. Hi sikkandi be ga no, sere n ga da wa xanuyen bakka du, i xanuyen bakka du i tayi, assihaqo, yaxarun pilli xan cangati meya. Awa di, nasarunu ko nda ke suriti. Daga ban xoro, a wa di, a kabante ɲani. Hi naxatandi, yaxare ɲimme nan cangati seraxu ŋa ma ga da xanuyen bugu du wa. A kabante ɲani. Wa khamisan, hi karagandi, i gon nan cangati du, i xo an ke so kebe kundo ga kamma, a kabante ɲani. Jankintan golle. Wa sadisan, hi tummundi be, xanuyen ga ra bakkata a kabanten ni, sere nan caxudi kagu ɲaxaren ŋa duburi soben bugura, annabi da kaba, sallallahu alayhi wa sallam. Wa sadisa, fi ɲerundi be, sere n ga da wa xanuyen bakka du i tayi, xa na ya haramunte ɲani, nan caxudo yaxaren batten ŋa wa ini sundi walla sare hore. Yaxaren kitten ŋa jindi. A foren ma kuti. Walla sare hore, ini sun foren ma kuti. Walla sare horen ma kuti. Sere do ken nan tige xusi. Xa da haramen dabari. Xa da xanuyen bugu du de, xa da Alla kuta. Wa samina, hi segundi be, sere n ga na xanuyen bakka du i tayi, a na kabante itiyanul bahima, nan caxu do daban batte, ho mumen batte, kitabun da ko a ɲaana. I ga da hoho ko maxa sikka nan tini mare ma mukku, mare ma walla, xi kuɲa ga da hoho saha ɲaana. A kabante ɲa. Xallu jabi wa hiya ka ghayriha fil akli. Tammise be sere n ga na saxu dayi, a kamanda golli haramunten dabari, xa tammise ke tiye ɲigene a ma kabe. Wa tasi'an, hi kabundi be sere n ga da wa xanuyen bakka du i tayi, ku filmu jankinto sere na ku hay ma ga mani. Yo gara sahande, ma hay gonu ga toxay. I tanda n kina ke, ama Alla ke mu koy. Ti tanda n kina ke, ama harami. Toro hunu ku hakkandi ke, teb. Nasar lugu taw. Ganna ɲi baka tele ɲa. Sasa ke ya hamma ga ɲi baka. Ke tolo ho bane de, o ku fata wonu ko hayan kana kuwan. Ke tolo ho bane, ku fata banu ga hayan kana ken. Ke tolo ho bane, wani yaxaru benu, konte kite ngadi naxa, i hay ke tolo ho a noxon. Ke tolo ho bane, ka kere digamu benu a gi konno, i hay ke tolo ho a noxon. Ke tolo ho bane, ka hindu buru benu ga maxa. A do sere n ga na gaja, i hay ke tolo ho bane, a da ga jiba ken. A kabante ɲa. An dara gana. Wa ashiran, hi tammundi be ga no sere n ga da wa xanuyen bakka du wa, yaxaru yogonu ga kuran ɲusunu. Amma simma ɲa na yaxare n ga a rono kuran ŋa na ri du wa. A ra xanuyen bakka du i tayi. Haramunte ɲa. Yaxare n ga na ken da xani sasa, ken bajo waxa yigoy. Nasara ɲa dan si hay ke su lew, an dara gana. Kebe daganten ŋa ni, ke ɲa ni yaxu. Ko ta ɲaxe, na tammalla de, na tammallaga, o na hotun katu, annabi ɲimmun na keyatu, sere sirun na keyatu, an na xanuyen bogandu wa, masha Allah, wala quwwata illa billahi, an na lemmu kita, an na baraje xa kita. Xa kebe su kunnu baga da ko ngille, an ga na he mungu do honu menuwa, a na kun xa wadi nta dagana, yaxu ke bana kinin koloti. Wa thalithan, nga yi sikkandi be ko nanda axi, adraru listimna'i, yigo be ga sangana ti duwa. Toranu benu ga yi. Ho hana istihqaqu dhanb, li'annahu ma'siya. An kamando junubun nan xawade. Ba anda Allah kuta. Wa thaniyan, tora hillandi be ga yi. Ya abahu kullu dhi aqlin salimi. Haqqila sire dunke su. An balla ke golle ya. An ɲaxe ke golle diya. Seren nan cangati duwa. Ay men cangati sera ma mani ngari. Cem. Cem billahi cem xadi. Haqqila sirgume su balla ke ya. Wa thalithan. Hi sikkandi be ga, tora sikkandi be ga yi. Al khasaratu fil quwwa. An ga perdini an cembende. Mani mpite sembe ɲa. Mani mbakka mani fore. Foren bakka mani, yigandu benu wo gu yigana. Amma ri kahumanden po danginte a ga ɲa, i golla ga na kutu. Tiga xusiyen po gabe, i ga konna ncirti yaxare, xa yigon ken pede. An cembe ke ya bakka ita. Mbaga nan cembe ŋa i do hangen ŋa. ورابعا. Toro naxatandi be ga yi, o ta wa ho torono xalibe. A ɲigaxu, sere ɲigaxu, nan toxo sangana tay, na toroxo toroxo, tanŋe xanuyen bakka duyi, an ga ma gama mulli tan, a wa yigu lampuyen ŋa lay. Golle hemene. Awa, an ga ti ma jana, an ga ti ma wa janaba, a na janaba wanqini, nta maniya. Seren ga mani ken ken na, an na janaba wanqini. Mani ŋa na bogu seren ŋa ti killin dambe suyi, ku killu benu kundum bagadi koyi haramun toɲene, xa mani ŋa na bogu ay tay, a daga na janaba wanqiya. والسؤال الثاني عشر, keso 12ndi. A ti أصحاب الأعراف, larafu dun konu. Konu ga ni kun ŋa, الجواب, o na tanda jabe ŋa. Taw sirin dano ne me soxi larafu dun konu ni konu. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wala saybanu yogonu, i kunti sere benu golli sirundi golli burunga na ɲero. I an daga na mulli jaxu larafu kata Allah bil gahinu mbakame. Yogonu ga ti ay, sere benu sara non billi banen nu ŋa maxa, banen madu ŋa maxa. I na rego honne jaxu larafu. Yogonu ga ti ay, faturan dun konu ɲa. Annabillahi Isa ga sege, kata annabi garni, alayhim assalatu wassalam, benu ga fati ken ŋucce naxa, ku an daga na larafu, i da diga mutananu ko ku ga heti. Xa digan bana ke de, tuwanon cemben na ken ɲa kamma. A do xadi an ga na aya ke moxon payi, larafu dun konu, i da garni arjanna. والسؤال الثالث عشر, keso 13ndi. A ke xara ti birenu simmay buru ɲallini ya de. Sallen noxondi, walla hari sallen cellanŋa, simmay buru ɲallini ya de. A ga yi xa da mugu nanti, sere be ga ma kiɲe Allah yi, an do sondon kisinte laxara kota faren kallan maxa, walla ga ti, إلا من أتى الله بقلب سليم. الجواب, na tanda ŋa ni jabe ŋa, junubun ta seren ŋa, an ga na simme do hi buru ŋa, amma da bari Allah ken mako. Junubun na ŋa. Yo, sere ga na simme do hoy burey. Nan tan cimma i bane, Allah ken mako, amma dabari, amma dabari nde anniya an ga kori, junubun ta. Kita hiburu ben kun nan ga simmini ya sasa, nta xatu mani ga hiburun dambu. Yalla ga na an ga tingene kata Allah i me, ko an ga toxo simmini Allah tage moxon do, Allah ga moxo be kendi i menu di menuwa. Walla ga ɲaana maxa xo nanti aljanna xibaare ke tonŋu ɲaana ba ma tonŋu he. Donc an na kalima shahada ɲa konne ŋa ba na Allah ɲa ga sabati ŋa. Gella ga nay ay, an ga simine hibu xo Allah kutoyu ɲayi. Ŋa na ke kitta yere, ŋa ke moxo dabarni. Sere ga nta xa yere, ŋa ke moxo dabarni. Gilli kumenu ɲa ga nani, a su pare, he Allah ɲa ga duwawu ŋa bondi, an na ka wallu kuteren kandi ŋa bondi, maxa duŋe an na ɲitanduwa, ka hi soronŋa, man kitten na ɲi fori, ken nan kidum bugu simmayen kamma sakkan na simme simmay buren. Allah wa soron xa toni na jarandano, mane ma yitte wadi, ina kinen. والسؤال الرابع عشر, kesu 14ndi, yaxanne be ga xoro i maxa, ina kenya yaxindi. Ke xusa fati, a da lelloxon toxa maxa. Igo yogo ti wa yaxini. Ken ɲigo yaxaru filli a na maxa. I da ke ya ko a na ri yaxare ke, a daga na sagata de, bo lelloxo ɲa na maxa, a ra nta raga na ken sagata. Yaxare ke nan daraga na sagata, i go ke ti basunta, i golle ɲoppe, yaxaru ku hilli be ga maxa, a na hoho urun, a na hoho urun pilli wuya banŋe. Ken palla na ri ke bane ga sagata, a na ga urun wuya banŋe. Lagarun ŋa saga ken kala ɲen uru bane. Lagarun ŋa ga na ri, an da ri ma wende serni, an da i bakka wuron me gan naxato. Finani ma ŋa tana ŋa ni ke hey, lemmu ŋi ke maxa, lelloxo ŋa n xa maxa, inta mun nangire musarna. Pilim pala, pilim pala, yaxare ŋa na hartana, yawa irame xobida, anta hoxo bono, yaxaren da. Yaxaren jiwi yaxun bagandini, i kuɲan tiga di ta maxi yaxun bagandi sakka, wala minan kara heren day ma ɲaxiya. Maxi yaxun bagandi, i na xibare ke bero kuwa. Wona diga ma kamma sittindi, a ra wa ɲaana kine ke ga na kawandi diga me gemugu. Mana yille katta tonŋundo sawaban killenŋa aljawab. Wona ti jabenŋa, yaxare ke kina be an ga ta fati hina arna hinne. Na ɲampa maxa na saqqen noxondi, a do muslimi hure suga ke ŋiɲe wure. Wa thani, illi Alla ga yaxare ke lemunu, a de timu ku xoroni moxo, Alla ga mine wonna, a de birandi moxo. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, in kana al-amru kama dhakarti, an ga da ko moxo be gelli hinu ga na i kundu wa yi. I gon nan xawa nan cimme an billa garno yaxaren ɲaxundi kinen fati falle. Yaxaren kine ga fati, an ga na mundu, an na mundu, an na ɲa i kagu ɲaxare. Loxoto simmay de, simme siri katangarono de. Yo, a yan pasangonde dinanta an nan lo, an na lahidu i co. Walla man nan lo, an na yaxaren toñ. Walla man nan lo, yaxaren na yaxun toxo ŋa ta. Ken daragana, an daragana. Igu ku yogonu, i kanna li ke ɲa yaxarin cagandano ku i na xo si men boga wure. A ga na yaxa watu xa bella ga bella ga watu nan li ke ɲa na ma. Igu yogonu nda kanna li ke yi de, i kanni yaxarun panon ku benu ga ɲi maxa, ku ɲancina na wara. Igu yogonu ken pere, a wa ɲi na ken da simma xo yaxare ke ma xasowa, a ga da bora na ga ɲi a xaso bito bogadi, a ni mello sokken. Igu yogonu ayi, kunku moxo mi temu nan temu ɲa yi ta, ga na yaxare si wari ga ma kori nan garazayi, xasu hilli sikino xodi, wanɲala, i do ken na wala xo ɲa. Jikuni hoti fode. Naam, wa thalithan, nga sikkandi be konno, an da a xa yaxare. Xa maxa mali yaxare ke nan da maxa yaxun bagandi. A ga na kori muɲini ke moxo be kundan pagada ko. Ke moxo muɲi en kota ɲani de. Xa maxa mali yaxare yi. Nan dan toxo igo yaxuwa. Igo be ganta haqqun kinni. Igo be ga toɲa. Igo be ganta munda. Ken na xo na loxo, na yaxare ke hutu kasa loxon ta xuɲe. An ga ti xo peut-être xa na wara hena maxa yaxun bagandi, o ku ga na kawande ndabari mane kawande ke. An ga ti ma kawande xo surone no xun. Igo nganda yaxare munda, kawande do surono. Igo nga kanni yaxarin pananun ŋa, ku nga tini ke yaxare wara, modi su diga me nan do xo surona. Ɲa haro kamanda ko. Wa su'alul khamisa ashara, kesu wo 15ndi. Hasala al-firaqu baynaha wa bayna zawjiha, i di kina bugume. Lemmi go wina ga sino karagi, a wina ke ɲa. I na mundani ɲigo ken xara, moyen ti maxa. Ni ke tamani kiye ke honne bire ba maxa non kentu. I da duwawu mundu, i remme ke xara ŋi ŋara genne nan newo moxo be. A da marandi moxo. Al jawabu na tanda jabe ŋa. Arna ŋal jaga taxura sirey, igu barakinte. Namugu de, nan lemme ke xoro, nan da na xaranŋu ɲi na jikku ɲi na mara, o xa ɲi no silaminun xallu. Nke maxa kundu ke kundu sasa. An nan joro ɲa me famunu yere. An nan joro ɲa na me famunu. An ga tu lemme ke habara wa xaranŋundini. A toxo habe maxa na xaranŋundi. Yo. Parce que harangana ke de ŋe xarla taray sasa. Ken men ni ŋe kita yere kunne tamba yere yaxaru soro hilli bane ndire melliti. A do yigo ɲambugo me na riti. Alli xarla awa. Ndi habe ŋa sene ba, a tanta ho konno. O di surondi habanu ŋa i di xoro, i di daga. O da ko manda yigo yogonu, yo yaxare ŋa na bugume, yaxare higa do ho ho ɲa keta, hari ho sire ɲa ga nani. Ayi, i ga ma kori kunna ken bonondi ya ta. Ala ro ɲa na me yo mun ne mukun to ko ma xarle ke me in kara de. Xa keta bo yakke ke a ga da riti. A ga riti na ma sariya. I ke xa do ke ɲaxare bugume ya. I da lemmun xoro i di daga. Ken me bille gan xa kitta. An dan ki nan ta me famu. An ga nan lemme ke de ŋi xarla wo xarla suwa. Fabe ŋa na ti remme a na koy. A na kinna ya. Duwanta ma an ga malna. Wa su'alu sadisa asara, ke su wo 16ndi. Immanci 13 wajibi ɲani ba, a do xaraxarante ma lenja, i ga seliŋi be kanara kota wo kota aljawab. Wo na tanda jaabi joxon xulle 13 moye ŋa ne be maxa maxa toxono. A kar de, a do wajiba xuɲantinta. Amma an ga na seliŋe ke be tirni, ken ken ni ga mundana xaraxaranten de mana dullen bogay. Ba wagiri sareyen di, a tampinte ɲani, dullen ŋayi, na seliŋe xoba dangani, kota di me, ŋalinganda kota wo kota yimme, a moyen ŋa maxa, an na dabara dan putta ɲaxe ɲani, a da ɲare men cara. Wa su'alu sadisa asara, wa mungu tutirmindi ku 16ndi ganda ken ca hata hillo jaxa. Ke su wo 17ndi a ti ke yani kagu ɲaxare. I yani kina maɲo. Xa koy ga de ma mu kiɲi me nga ti maɲunu yogonu wadi kuɲana tampiyendi yaxarin xaso yogonu ta tampiyendi. A sinna xohen nona ɲa kono. Konda tammu ɲa ko. I ke yani kina yaxarin pillandi yani maɲo. Xa ke ga kanna ke yaxarin panay moxo be arantala xamini. I da gana har ɲi digamunu. A ga na yaxarin panan xannen mugu ta, A digamun toxo kutu, kutu, kutu ni me ya. Ken xa ra du tewunu, ay, yaxarin paranke ni ken ŋa kita. A ga ni kita mugu sehene ta, a ga na ko sixande ŋurugu ti digamen ŋa. Kinen ga na mugu, hare ga na yaxu ɲa yi. A ga na ke yaxarin pana di yanqanden mugu. A feri ju bono. Ya ke tora. Lenyugu, lemmu karagi a ni da naxa. Yugundo yaxaru. Na duwawu mundoy. Aljawab, o na ti an da ŋa ni jaabi, إن كان الأمر كما ذكرت. An ga na ko moxo be hinu ŋa na yi kundu ɲa yi. Diga mane ke yani. An ga ma sigi tan butte ŋa beruna, an ti ni yugu yogoro mane mi di korte ya woni bogi moxon. A ɲi mene ke hay. Sere n ga ra i ti an do wandi yaxare ŋa digamunu, an da ɲaxe ŋari an kanu. Yo. Ke o famin. Yo. An da ɲaxe xawa digamunu, a konpen da ken xa kota he, xa da xa te nelli, non xa an kan na tonŋun ta maxa. Xa an ɲimme hutta ɲaxe. Nan danno ken na hillo sikko soxome kamma na xo sakkanu yaxarin bane ken maxa ndigan xanne mugu. A kay fin xen bere koy. Muɲan nan cabari, maxa ɲaxu magandi. Allah wa sabara nan muɲa. Muɲan nan cabar lemmu ŋa xana. Muɲi duna ko ton palaxini. Muɲi sere ŋa honga be xonnan xeeri ŋa. Muɲi saha kebe ga maxa yan pasangunta an kine ke tora. Muɲi, an bane heti ke xibare de, sere gabe yaxarin gabe gabe ite ne ŋa daga ni bitta ni toɲa. والسؤال السابع عشر. Ke so tamun no ɲerundi, a ti tey ne be ga kahay, an ta tey ne munda. A da yaxaru, a kina yaxaru hille a wara ta sawu. Xa kori ke yan, bo ite be ga da lemu, ke ɲa ni hugu. A koriya. A jire mun sigindi kane, a lemu he tire mun ŋa misara, iti hay misara. Toxo ta lemu. A da ko ɲi da pampara nan tangari ke hike kinayi. Ni toxo birene maxa tampe, an ta lemme ken kitta. An ta lemme kitta. Iti da Allah mugi man mugu. I ke do Allah wa dome, an ken do, an ken jaxu tenga kebe. An xa do ken nan toxo dome. An da famu de. Awa, yaxaren ti gelli, yaxaren na ken digame ko sino ɲeri i di gi yaxiye. Ma lemme kita. I kina ga na gidi wakansi ŋa ga na i daga ne me kamma. I kota fore ɲambakkiya, i kina ranta yaxun dabarni. I da duwawu munnoye, i kina an xawarni février, xasu kurumban. Malla wi de mana ke fore na sigi. I ga na ɲi me kamma, i kota ga he kota be fore na kuti. I kota nke ŋa tan fore na ri. I hay ke jarabe a noxondi de. An da famu de. Aljawab, o na ti an da ŋa ni jaabe ŋa. O ga gidi ke yaxare be question jaabe ni kundan question ke kane. A ke ŋa nan ke question mugu, xuranta mugu ndi xalle. Ke an duna xibaru linŋo mene. An ga nan kane, an ga nan balle hay. An da xibaru mo ko, xibaru be no an ga munguniya. Wa thani an ga hillandi be konnanda. A ga na ŋari hinun ko be kundu wa gani. Yaxare ke be question ŋa gira jaabini. Jaabu ku be nu ga yi, an xa jaabu ni kuɲe, na muɲi nan sabari. O da Allah ɲaga yil ar nan tanga, nan tanga korte, nanon dora. والسؤال الثامن عشر. Ke su wo tamundi ɲani ke a do segundi. I janaba ɲa wan kene ti jinte, gasin ko sakara. Yani jinte ŋa a kuti, jimmulle mane an toxo garanta ke lono du. Ke ta, i da i ran kase ŋodu ke ta na sahindi, ni fate ke susa ka jinna su kita, ko i da ken konte ko wankin xawara ma. Yo kendi ke ta aha. Awa, ken ŋa sene a ba, walla man tawa sene? Aljawab. Ala kana ŋa ni jaabe ŋa, ba suntay, bo darura ɲandan kita. An da leppan xawandi, walla sebetin xawandi, a su salam pate ke, maga ɲa ko a ga wanki, no juru ŋa ri halan moxon da. Anta ho toro. والسؤال التاسع عشر. Ke su wo tamun do tumundi. A ti ken yaxare ya yi, i wa wurun cikke mo. Wurun cikke na liŋi da. Xa ga banga be ga na wuron xasi kota be subhan jallen xari he. Ko ke ɲa ga di jaxale sasa. An ba wurun jalle ga walla. An ga tu nan tangana gin urna gare nga nan tanga sallini su. Subhan nan birniya. An ga na saxo hon jalle kattan be laga sakka. An ga na arakanu be ranni haqqen jalle an na saxu. Kudo fajiri ke maxa soxan balle. Fajiri ke tawoyen ni kanŋe ɲa, gode ɲa ni, jama ɲa. A do sere maxa farla toxono sunnan da. Allah dali hadisi qudusin noxondi, masha Allah la quwwata illa billah, en hal halmaremme, anta golli siriye su dabarni a ga liŋi ke da, Nan xoto i ga da kubenu farla xulla kutu a kamma hina. An billa ga barajin jumen ga bondini, a junka su jumen na ga moxo. An billa ga ullu han jallen jigindini, an do farlan jallu na ganna kammo. An billa ga, masha Allah, urrun jallen jigindini, an do farlan jallu na ganna kammo. Ken jabu dangani, an payi urun cigi ke walla de, an billa ga sakanna an kallun callan na sawu. Comme ça, subuhanga nari, subuhanna wasampirni. Wa su'alul isruna kiyani keso tampillandi. A sina terraɲa, i de xarun kuso ɲamundu. A kilun ko tani buru. Ɲamarinden ke, maxa tampi. An daragana. Kabande an daragana. I da wa day moxo moxo i koy. Maxa me suturu, maxa pandalo ronni, hi gabu gabu gabu, i ga sinani wara. Xa, a mi wara. Surtout Soninkara, moxo wo ga Soninkara, a su soya hay ga mundu. An ga na ho sara. Yo. Baga ti go kundi meno. Ndi man mo na Soninkara. Yo, ngor simen diga ne ngaw. Al muhimmu ke tanta. Awa, ndi simman baga yitini ya ko mo ndambe wo Soninkara. An ga na yaxaren billa ga kina, an ga na tanga moxo yogo dabarini. I na ti a yaqqe ma kiɲay. A yaqqe ma har kiɲay. N ga na mukati, an ga ma sigita ferenke ŋa i na foko. An ga na tanga kabana, i na ti a yaqqe ma har kiɲay. Yaqqe ŋa vraiment a bari terinkana. I ga na ti ho ho waranta walla. Mesi tulle, ke awa pandaloronde, i koray. Lagarun ŋa kotay mi ga tini yampa maxa mi ga walla. A bara telle. Ala ngedi ga bira soye ŋa. A bara telle, a mari wo zaka na daga. Kimanta haban ganyari. A ti a wa hinni téléphone ne. I ga ti da wara. A wa hinni téléphone. Kenya haga di jagali sasa i ga ti na koyoyi. U ga baga do kilibe al jawab. A na ti a ga kena ngani jabe ŋa. An ga da hini hugo be kundu gelli kundu wa ga ne. Nono ma kiye diga ngillen taketi. Ho hanan bay mu yini a katta billa garini. An ga ta koro, o an ga ta koto kuy me kore katta ke. Yaxare nga na ɲa ngara mun na ga sikkanda. Ara ga na i tamman lage huttun kati. Xa ligi ama kiɲan kompen ŋa. Amma re nga yaxare ke kamma fo toxo de. Fo toxo. Ke sabu dangan xawana muɲi. Illandi. Yaxare nga be hay sasa hijabu ngiya. Ima i, awa, a hay toxo nanti ma i ro battendi kundu de. Hinda ga nati fonne, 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 mi ga la fam. Sikkandi be o ga tanna muɲan nan jabara ɲimme katay. An ga ma muɲan ga sabari dire nga na sigi. I na tongon gi tammaxane. Bawo i ti na yaqqe ma har kiɲe hina. Amma golle moxon pam. Ku sabu dangan xawana muɲi. C'est vrai, yaxaru ku yogo, i wo dangini haqqen di buru. An ken na ko sommu ni gada ken na daga keta ke foton dammu ŋutu, yaxamban kuhune liyin golla kuhune ke barti, mullin taxu xo yaxambane, taxu tabanen kamma kittu ŋutu an ni jonko i me kundu, ken poron dambe, kusu xoren xananga, ndo ando dorokollen bittante, ando jini bittante, i go be gadu xala ga suxunu, ando ngene kumpen dambuwa. An bay muɲini katta bele ga kinanga. A ga na ni an ga nta muɲini, an ga kori muɲini, an muɲini an ga ɲeme, an ta nda xollon ta ga yimmendi. Hari be a ma daga. A kunan coronda soronda. A wa ɲini, xibaar ke haga toxo an bane ra bane ya naxa. An ke nga nan tanda waran nan cobe ɲa maxa la hay. An maxa toxo xa naxa. A kuna soronda na kunan coronda ga nan kiran na maxa a teli ŋutu. An ga toxo nan dallanta karina di. An bay muɲini a katta Allah billa ga moxo be ɲana. Arno ge munda sahaba nga, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يأتيكم العافية. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kono ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken kabin, an ken kabe go teringa o ga munguro kallenga. Tamuru layali gumen da ke ɲa kanda yere. Tamuru layali bi nafsi wa mali. فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Kota su xa ga ro ho bagan ŋuyunŋa, ho bagan jembenŋa, ho bagan pakkatinŋa, a ɲimmi wo ken toxo. Kati wo xortin sino kunan dangi. An da famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, a hay baka ŋuyen. Subhana da ke ɲa kanda, a ti تمر الليالي, a ti urunŋa dangini, بنفسي, i di ɲonkinŋa dagana, parce que kota su wa dangi. Ho baga ɲonkinŋa, ومالي, ho baga i naburen xa ya, a ti فيا قوم ما لي, en coro, mani xa bonen xeninŋa, harsa, عن الموت سالي, harsa n ke ga mungunu kalle.